zoogi ka yɛlimaŋli. Alambro beni? Ee, n beni. Oi, gaafara ya. Afa Yusufu, n kani. N kani yiya. Afa Yusufu. Alambro. Afa Yusufu. Ma ku tooi yɛli ni a kani. A zuɣu suŋ ka ti kpɛna maa. Soma, eh? Afa maa sa zaŋ li mi duu. What? Naawuni zuɣu. N zaŋ ŋmani ŋɔ doo tiba. Nyam bɛ ni sa yɛri li shɛm maa, di sa ŋmanila bɛ zaŋla spiikanima maa na nti zaŋ li taɣili n-zaŋ tabili n takoro ŋɔ maa ni sa wumdi li shɛm maa. N sa dola duu ŋɔ ka wumdi li ka n niŋgbuna zaa duɣi. Hii! Ka yi nyabiri dabba yi dab tab nyuri vɔri li. Ayamlo! Ayamlo! Ko yɛde di niŋ daba ayi. Afa Yusufu, Afa Yusufu, bɔɣa gbubi ma, m baɣ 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 nyɛla n daa ti tari ma, bɔɣa gbubi kpɛri na maa, bɔɣa yaa gbubi kpɛri na maa. Kpalan tuhili buka tankpaɣu maa, lala kpalan tuhili ŋɔ maa di zuɣu bɔri ni di dila nyɛvili ka n ni kana ni a ti tiligi ma. M bɔri ni n yɛla chɛ ka di niŋ a laas. M bi lahi bɔri ni n nya a mini o. A mi la girl maa kɔŋko n-laɣiri o, man gba laɣiri o mi, ka a kɔŋko n-laɣiri girl maa. Di zuɣu ku chɛ ka di niŋ a bahigu ka a gabi naba kana ti zani kpɛŋ ŋɔ ni a wɔɔni ma. Wula! Eh? Wula! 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 Eh? N yila sambani polo yaa n-ti laɣisi ka afa so boli ma tiya ni o yɛn laɣi ma la zɔri ka n zaɣisi ka afa maa bu ma hali. Ni laɣi zɔri? Ka n guui ba ka chɛ o bahi. Wula ka n daa yɛla? Ka gbani? Ee. Ni wula? Ti niŋla vaseline bɔbi a voliŋ maa. Ee. Ka zaŋ waɣiri maa. Ui, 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 ui. Di tara yaba. Bɛ shi ku nyɛma di bɛni mi. I mean, I know handsome pam. I know nice guy pam. Ʒim jina noli ni maa. Ni yo n chahi foto din ka a yɛn niŋ ka mirigi n nina niŋ o a ŋun yɛma ni n zaŋ lɔri ŋɔ ni pii zaɣ yinga taali ka chaŋ ka a maa a yi di kuli bi niŋ o laa o naan ku paŋ. Afa Yusufu, n niŋ yɛda liɣiri ŋɔ maa, n niŋ yɛda. Di tumi ni a chɛ ka o baŋ yaa kaman mani ka fara n-daa ku m ba. Ka fara mi n-daa ku n yɛbili o. Ni o ba n-nyɛ ma. Ee, o ba ku yɛn nyɛla nyina, amaa man bi bɔri liɣiri. Afa Yusufu, di saɣiya. Zɔri maa yɛlimaŋli kaman daa zaŋ dola ka a ti pirim bipuɣimbila maa zuɣu ka tuhi tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa, a fifira ku yili Naawuni di daa mali dabiɛm pam ya ŋɔ. Di zuɣu ka a fifa daŋ nya ma ni ti daa nyɛla zɔri doli. Man suɣulo pahibu nyɛla chɛ a chaŋ o laamba sani nti zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa sɔŋ ba, ka a mi ba baŋ n yɛn gbaai shɛm ka chɛ a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ŋuna, man ku tooi wum li. Oh, Asilam, oh, Asilam, kai! Asilam, yiɣisima, zom Naawuni, yiɣisima, yiɣisima. Wei! Chama, chama, chama! Naawuni zuɣu man bi baŋ ni chɛfuri karili lahi nyɛ a. Eh, ŋuna bɛ shishaɣu bani maa. Bɛ ŋɔ n bɛ mi lahi su kom yi de yi n zali dundɔŋ ŋɔ ni n su. Dabiɛm. Alambro beni? Ee, n beni. Oi, gaafara ya. Afa Yusufu, n kani. N kani yiya. Afa Yusufu. Alambro. Afa Yusufu. Ma ku tooi yɛli ni a kani. A zuɣu suŋ ka ti kpɛna maa. Soma, eh? Afa maa sa zaŋ li niŋ duu. What? Naawuni zuɣu. N zaŋ ŋmani ŋɔ doo tiba. Nyam bɛ ni sa yɛri li shɛm maa, di sa ŋmanila bɛ zaŋla spiikanima maa na nti zaŋ li taɣili n-zaŋ tabili n takoro ŋɔ maa ni sa wumdi li shɛm maa. N sa dola duu ŋɔ ka wumdi li ka n niŋgbuna zaa duɣi. Hii! Ka yi nyabiri dabba yi dab tab nyuri vɔri li. Din niŋ daba ayi. Afa Yusufu, Afa Yusufu, bɔɣa gbubi ma n baɣa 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 nyɛla n daa ti tari ma bɔɣa gbubi kpɛri na maa bɔɣa yaa gbubi kpɛri na maa. Kpalan tuhili bukaata m-baai ma. Naa kpalan tuhili ŋɔ maa di zuɣu bɔri ni di dila nyɛvili ka n ni kana ni a ti tiligi ma. Ka o kpalan tuhili maa ti ma ka n ti mali n yɛla maa. M bɔri ni n yɛla chɛ ka di niŋ a laas. M bi lan bɔri ni n nya a mini o. A mi la girl maa kɔŋko n-laɣir o. Man gba laɣir o mi, ka a kɔŋko n-laɣiri girl maa. Di zuɣu ku chɛ ka di niŋ a bahigu ka a gabi naba kana ti zani kpɛŋ ŋɔ ni a wɔɔni ma. Wula! Eh? Wula! Wula! Nawula! Eh? Ka fa so boli ma tiya ni o yɛn laɣima la zɔri ka n zaɣisi ka fa ma bu ma hali. Ni laɣim zɔri? Ka n guuba ka chɛ o bahi. Wula ka n daa yɛla? Ka gbani, Ee, ni wula? N niŋla vaseline bɔbi a voli maa. Ee. Ka zaŋ waɣiri maa. Ui, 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 ui. Di tara yaba. Bɛ ʒi ku yɛma di bɛni mi. I mean handsome pam. I know nice guy pam. Ʒim yirina a noli ni maa. Ni yo n chɛ a foto din ka a yɛn niŋ ka mirigi n nina niŋ o. A ŋun yɛma ni n zaŋ lɔri ŋɔ maa ni n pii zaɣ yini ka taai ka chaŋ saha ŋɔ maa a yi di kuli bi niŋ o laa o naan ku baŋ. Afa Yusufu, n niŋ yɛda liɣiri ŋɔ maa, n niŋ yɛda. Di tumi ni a chɛ ka o baŋ yaa kaman mani ka fara n-daa ku m ba, ka fara mi n-daa ku n yabili o. Ni o ba n-nyɛ ma. Eeh, o ba ku yɛn nyɛla nyini, amaa man bi bɔri liɣiri. Afa Yusufu, di saɣiya. Zɔri maa yɛlimaŋli kaman daa zaŋ dola ka a ti pirim bipuɣimbila maa zuɣu ka tuhi tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa, a fifira ku yili Naawuni di daa mali dabiɛm pam ya ŋɔ. Di zuɣu ka a fifa daŋ nya ma ni ti daa nyɛla zɔri doli. Man suɣilo pahibu nyɛla chɛ a chaŋ o laamba sani nti zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa sɔŋ ba, ka a mi ba baŋ n yɛn gbaai shɛm, ka chɛ a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ŋuna, man ku tooi wum li. Oh, Asilam, oh, Asilam, kai! Asilam, yiɣisima, zom Naawuni, yiɣisima, yiɣisima. Wei! Chama, chama, chama! Naawuni zuɣu man bi baŋ ni chɛfuri karili lahi nyɛ a. Eh, ŋuna be shinshɛɣu maa ni maa. Bɛ ŋɔ m be ni lahi su kom yi de yi n zali dundɔŋ ŋɔ ni n su. Dabiɛm. Ka yɛlimaŋli ku lahi tooi yɛli to ka ti yɛrimi ka bi bi wumda ʒiŋmariba n-zoogi yɛlimaŋ yɛriba zuɣu ayai wayai ʒiŋmariba n-zoogi ka yɛlimaŋli ku lahi tooi baŋ to ka bi tuuri limi gabira ʒiŋmariba n-zoogi yɛlimaŋ yɛriba zuɣu ayai birimi mi shɛli dini ka bi yɛra bi yulimi shɛm baŋsim. Bɛ turila shɛba ka paɣiri bɛ maŋa, bɛ yulimi shɛm bɛ tuumbiɛri. Bɛ bi vihiri yɛla ka deera, bɛ mi bi lahi mooni yɛla ka tɛhira. Shɛba pɔli bɛ maŋ politicians ka zaŋ ʒiri lɛbi bɛ tuma. Shɛba mi ni serial callers ni ti ŋam nyaŋ taba. Pimpili shɛli la ka. kali ka kpɛ doya. To a shɛli ʒiri mɛn tam bukobiga di ku giligi maligimi. Dabi ŋun tam o laɣadaya to o mi kariya ka o kɔha di nyɔri ʒiŋmariba n zoogi ka yɛlimaŋli. Kama saba. Oh, o ŋmaligiya pumpɔŋɔ. Oi, o ŋmaligiya. Eh. Na zo meri boro mi. Ai, masta o ŋmaligi o be zuɣu lihirila piisi. O be duu. Eh, o tuma yɛltɔɣa maa. O be duu lihira. Eh, masta ti chɛ. To. N kpe ka kana yaa. Shaba ministerial callers, nitingam nyang taba. Pimpili shella kani katanara. An mi ŋɔ yɛltɔɣa bɔ ka Suraya ti niŋ ti shɛm ŋɔ maa. Masta ni kana wula ka ti niŋ? Yaɣa ti yɛn kpe. Zuŋɔ naɣila bɛ yaa suhumi deei shop ŋɔ ni. Yaɣa ti yɛn kpe. Abba Suraya. Masta ni so yi lan kana ti bɔhi o yɛla, ti ni dii wuhi o ni be luɣ shɛli polo. Zuŋɔ zaa ma yɛlli ka a ti ti ma. Zuŋɔ Naawuni, ti daŋ bo sandaan timdiba ka masta naan paai ma Ka ŋun ka ti yɛn chaŋ ti paai ka o tim sandaan ni. Abo yɛla ba ŋɔ, sokam lɛbila ʒiŋmara, bɛ mi bi yuri ma ka ŋmari li. Ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋli ku lahi tooi yɛli. To ka ti yɛrimi ka bɛ bi wumda. Ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋ yɛri bi zooi zɔriba. Ai ai, wai ai, ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋli ku lahi tooi baŋ. To ka bɛ tuuri li mi gabira. Ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋ yɛri bi zooi zɔriba. Ai ai ai. Anifa. Master. Yɛm ti yɛn nyaai o fala kuma la ni o naa nɛma mi. To. Kawa ko o. Ko ni wula. O chaŋ ti kpalim. Cha, yɛri ŋɔ yaɣiya. A mi ku zaŋ bini maa zaŋ chaŋ ti o ku niŋli yomyom. Ka chɛli zaŋ chaŋ ti zaŋ. Masa wumma, a nyɛ zuŋɔ ni kana maa yaa. Naawuni laa ka o tumdi o tuma. Naawuni ŋun yɛn tum tuma di ŋmanila ʒiri ka di lee ku nyɛ yɛlimaŋli. Bihi ŋɔ maa a yɛli ba mi ni so yi lahi kana nti bɔhi a yɛla, bɛ ni yɛli na bɛ bi mi a ni chaŋ shɛli polo. Nyini n-yɛli ba laa, to suhu yini mi ka n zaŋ doli ma, domin man daa zaŋ n liɣiri da nɛma maa ka ti a liɣiri ni a shɛli ti ma, ka yoli ka a yɛn shɛli ti ma. Ka a chɛ nɛma maa sɔŋ ka kpalim kootu ni, a tumla zilin tuma. Naawuni dala niri n-nyɛ n gba. Di tu ni kootu maa, di tu ni n gba lihi li. A'a. Di tu ni n lihi li. Man ni kana, man bi yɛn ni Togo ka a yina, bee n yɛn ni Togo li zi nyaa. N mi ni Ghana niri nyaa, amaa di tu ni a mali hankali kaman Naawuni ni ti a tuun shɛli ŋɔ maa, a paɣ o. Gomnati tuma bi gari a Naawuni ni zaŋ tuun baŋsim shɛli ti a ŋɔ maa. Zuzuɣu ŋɔ a niŋdila a maŋ tuuta ka bi mi, ka niŋdi bihi ŋɔ maa tuuta ka bi mi, ka niŋdi bi laamba tuuta. Bɛ zaa Naawuni yɛn bɔhi a ni chaŋ yira. Dama a chɛma ka bi wuhiri ba ŋɔ maa, bɛ daa yɛn chɛ a ka bi wuhiri a, a naan lɛbi masa hal ni bɛ ti zaŋ bɛ tɔhi ka a chani ginda. A ni chɛ tuma ka chaŋ ti lihiri ma, to bɔri ni m bɔhi a la bɔhigu maa. Naawuni zuɣu a labisila a bɔhigu maa, man yɛn yiɣisimi ka lee deegi n nɛma ŋmaligi ka bi lahi gariga. Man kul a kul labisila a bɔhigu maa, to di naɣila man mini a zuɣu maa, man yɛn yiɣisimi. Bɛ ni daa yɛn ni bɛ zaŋdi bihi ka bɛ booni a sɔŋ taba la, a sɔŋ taba maa bihi ala ka bɛ ti a shɔbu. Bɛ bi tim. To bɛ bi yɛn ti a yee, Naawuni zuɣu bɛ kul bi ti a maa, di naam maa. Hal ku mali wɔra, bɛ bi yɛn ti a. Nimaani n-di tu ni a zaŋ a hankali ka baŋ ni kaman paati ŋɔ maa n-zaŋ n zuɣu villi n-nyɛrila biɛlabiɛla. Dama a sɔŋ taba maa bɛ di ti a, bɛ naan ku yɔra biɛlabiɛla. Bɛ yi ti li, bɛ yɔrimi ka bɛ ti a. Ka a chɛ bɛ ni zaŋ bi shɛba ti a ni a wumsi maa, ka chaŋ ti lihirila TV. Ka naŋgban kpeeni yi kul lihiri paai yuŋ binshɛɣu yi bi niŋdi paai a naŋgban kpeeni. Wai, ti niriba maa di a yɛli ba ŋ-ŋɔ ka bɛ labisi ŋ-ŋɔ, a niriba ala, ŋuni m-mi a? Yi niriba maa ŋuni m-mi a? Chama, cham ti kpuɣi nɛma ti ma. Di ku naam ma, man bi lahi puhi a shɛbu. Di ku naam ma, kpuɣim nɛma ti ma. Yɛla ka a ʒe taha. N daa kala kpɛŋɔ ŋɔ ka a ʒeya ni paati shɛli daa ti yɛla bɛ fulaakinim kishi ni ka bɛ yon ya. A di nyɛ ta ka a yihira ni a ku lan zaŋ a zuɣu ni a vili paati ka ti zaŋ tab be m-be kootu ni ka a chaŋ nyin chɛ a tuma ka chaŋ ti lihiri li. Ka chaŋ ti lihiri a ni nyɛ ta ka a diri bɛ zuɣu. Zaŋmi nɛma ti ma na ka n kuli. A ti lan nyɛ ma, a ti lan nyɛ ma, a ti lan nyɛ ma shɔpu ŋɔ nyin bɔhim ma. A ti lan nyɛ ma shɔpu ŋɔ nyin bɔhim ma. Ku zaŋ tima, zaŋ tima. MP daa di sɔŋ a ka a niŋ a suuna zuɣu bee ti be kootu ni nyin lan ka a yɛn tum tuun shɛli shee a chaŋ ti lihi o. O na ʒi sɔŋ ma, MP so na ʒi n-sɔŋ ma ni di MP na ka gara ka o yɛn ni o sɔŋ ma ka n bo o bo ka a sɔŋ ma ni tooi bo o laa. O mi ku tuma ti yɛn tula taba di nyɛmi ti ŋmɛm taba Naawuni zuɣu ka ti ku pirigi kuli bu taba man mini MP ni tooi ŋmɛ taba. Nyini ka barika ka chɛ a tuma ka chɛ n-doli ba maa. Man yaa yaa ni n chɛ n tuma ka chaŋ ti lihiri TV ka di nyɛ a kootu, kootu, paati kootu. Ka ka a diri fo. Zaŋ safe ti ma. Din nyɛ taba. A mi ŋuni n mina di na kpɛ ma yɛ a ti lahi nyɛma kpɛ ŋɔ nyin bɔhim ma yɛ laa ka n yɛra maa. Sheegi ŋun lee wuhi ŋun lee wuhi ŋun lee yɛli bia maa ka o zaŋ o na maa tom nini yɛn bala ni paasi yi zaa. Call us, she lawyer numla, the judge numla, she purinsula, the dabi lagwa. Why yeah, halikarum bakamba, she kurbi, adine bamba, bakulungarme, she marban zogi, yelman yerb zogi, ay ay, wayaga ya. Salamu alaikum. Aha, ŋuni MP Mani, yɛlibu na. Oh wait. Eh, kpɛmi ya, di bi kpari. Tɔ. Tɔ. Amaraba. Ngoya. Ngoya. Oi, mba yɛlibu na. Na, oi, na, di daba yi, ka yi ma di ba. Ni gbogbo, ankara ni ma bɛ wa. Na, izini taba. Na, na, Ibira bi o. Na, wuyi ko. Na, oi. So ne kula bi ankara ma tana ku yila parliament. Ni yila kan chani kuli kana chirige zo so ko ura yɛlima n'o tɛ kana daminɛ ŋɔ chiriga n'a yɛlɛ daa n'o yaɣasa ba. Bɛ yɛligu na ŋuna la ko be. Eyi ko be se ko te bɔra so. Ee so ko inshallah. A mi kuli niŋ din bi niŋ o ye yɛla. La nyɛli. La nyɛli. La To bi bɔri de daadam shɛm bala. Inshallah. Inshallah. Oi ka yiŋ maa zaa be. Alaafee bɛni. Ma ti bihira be. Inshallah. To. Ye na ya kuli guumi kana. Domin dali ti malila ʒiya. Yiri ŋɔ sahari saɣari. Ayi, a biɛla biɛla. Naawuni mali biɛhigu. Inshallah, inshallah. Oi, ma laafee be yiŋ. To, ti paɣaya, ti paɣaya, ti paɣaya. N bia alaafee To. ka n deei n yi yɛn kana ti pɔhi maa. Domin n yɛtɔɣa ŋɔ maa n daa kuli kpaɣi ti miigi. N tiɛha biɛɣu daa yɛn neegi ti shɛba daa beni gba ti daa kpalim gbɛrila yiŋa ni. Lala n-nyɛli. Kuli suhira. Insha Allahu. Ka Ghana zaasa dolodolo nima, buɣujɛmdiba, adiini ŋɔ Naawuni zuɣu sokam zaa daa kuli yɛli ni bɛ ni yɛn zaŋli zaŋ ti so ka Ghana ka ti suhiri maŋa ni bɛ zaŋ tiri lala nira. Insha Allahu. To Naawuni mi yiko puuni bɛ ni zaŋ tin ya ŋɔ maa ka yiko ka bɛ zaŋ ti ma. Lala n-nyɛli. Wai, zuɣusuŋ ŋɔ maa ŋun nyɛla Ghana zaa zuɣusuŋ. Yi mini mabihi maa zaa, ŋun kam zaa shɛli nyɛ Ghana nira, bɛ zaa suhupiɛlli m-bala. Lala n-nyɛli. To amaa yɛtɔɣ shɛli m-beni chani ginda maa mi ka tiri ŋɔ maa ti kuli wum yɛtɔɣa la shee ti neei li. Pam, pam, pam. N daa kuli kpuɣila moto n-chaŋ ti kaagi n kawaan baligu ŋɔ ka kunna. To. To. N paarila yiŋ na n-nyɛ ka bikpala maa kuli nyɛla hee palli zuɣu hee dom yo kulim yo kum yo bum yo ka nyɛ a'a wula ka kana ti n zaŋ moto zali ka kana n ti bɔhi ba wula ni di be ka n zuŋɔ maa o bela FM zuɣu n yɛri tiri o paati ka turi bini paati maa bini zuɣu bɛ yɛn bu o mi a'a bɛ bi buri la. Soli kani lala, soli kani. Soli kani ni so be FM zuɣu n yɛri tiri o paati ka i nya o ka i ni yɛn bu o mi. Ayi, ayi, di zaa ʒilinsi maa. Hankali bi deeri li. Ayi, ayi. Bɛ bolli paati ŋɔ maa wula ka i mi li? Domin shilinsili n-nyɛ li, pa Dagbanli. Dagbanli ŋɔ ti ni yɛn kpuɣi o yaa ni ti ʒimi ka di kana paati, ti kuli yɛn ʒimi ka di lahi chaŋ. Ka binshɛɣu a ni ʒiya ka di kana ti paagi a, a zabiri di zuɣu wula? Domin di paai maa di lahi bi chaŋmi. Man yɛn bahi yo ka m bahi o ka n deeg o. N zaŋ o zaŋ chaŋ ti ʒili moto zuɣu ka leei bɔhi wula ka di kana. Ni bɛ ni ku yɛli ma shɛm maa laa, ŋun bela FM zuɣu yɛri tiri o paati ka bɛ mi o kaya ni bɛ yɛn bu o mi. Mi bɛ bi buri laa ka n shiri ka zaŋ o paai yiŋa. Ka kari ba nachimbaligu maa n-kuli kari bɛ zaa sa. To na binshɛɣu ka bɛ daa niŋ ka n suhu pali gba bɛ ni daa ku tahi bɛ zaa daa sandamgila tiŋa. Allahu Akbar. Mani n-nyɛ shɛm m-bala. Di tu ka bia benimi ka tabigiri ba ŋun gari o. Ka bɛ sandamgi tiŋa. Mɛ to bahi yo a zaŋ o ʒili moto zuɣu paai yiŋa bɔ wula ka di kana yɛtɔɣ bɔ ka a yɛri FM nim zuɣu ka bɛ ti nya a ni bi bua ka shɛba ni bi kuma ni bɛ yi ku yɛra ka bɛ yɛri tiri bɛ paati maa mɛ to di viɛla a yɛn yɛli ti a paati ŋɔ di viɛla amaa yi yi yɛri ka turi shɛba banim la shɛba manim la shɛba daŋ la dini m bi viɛla. Paati propaganda bi kana ni laa a be paati shɛli ka so be paati shɛli ka yɛn kpuɣi dimli hankali bi deeri li domi MP daŋ nyɛli pa daŋ di di yɛn nyɛ daŋ nyɛli MP yi n ʒiya ŋɔ yi naan paai li domi ka Dagbaŋ bi pili paati maa bee ka laa yi naan ku paai li amaa din nyɛ so yurilim maa a yɛn kpɛla di puuni ka mi a gba ni bɔri binshɛɣu ka mi a ni bɔri binshɛɣu. Ka n daa kpahi kpahi n zo maa zuɣu ni, ka yɛl o, To mira, yi lan ʒi EFM maa zuɣu, a yɛrila yɛtɔɣa ka niriba wum li ka hankali ni suhudoo beni, amaa a yɛri li ka di ŋmanila ti yi bi di ti ni niŋ ŋ-ŋɔ, ti ni niŋ ŋ-ŋɔ la. Di ni m-be pam. Daadam, a zilinli ŋɔ maa ka bɛ yɛn zaŋ lɛbi dariga n-du kpe a puli ni nti nya binshɛɣu ni be a puli ni. Bɛ mi yɛn ni zaɣila ti bɔr o yɛla maa, yɛtɔɣ shɛli din yirina a nol ni maa, din yɛn chɛ ka niriba bɔr a yɛla. A ku yɛri yɛtɔɣa ka di luri tir a, tɔ niriba yɛn bɔrila a yɛla. A mi ku lan yɛrila yiriŋ ti ku ma ti nyo ma, niriba mi gba yɛn bɔr a yɛla. Ni yɛl o la ka kpa kpah o zuɣu ni, ka zaŋ o yina nachimba maa kani, ka n chɛ ka o pii niŋ n-guui kuli. To dali maa ni bɛn daa kul yɛn ni yi diya maa, ka n kul ʒiya ka o ti paana yiŋa. M ba yɛli vo bɛli m ba yɛ ka m pili yina ni n dooi singileti. Ma yɛ wula Naawuni zo ni bi diya kaman tani ni bi bihi yi chaŋ ti ŋmɛri bolli la. Ma yi ŋmɛla bolli ni ka bolli ni paati la ni bi paati bɛ ni daa booi shɛli kootu la yɛtɔɣa ni bi ŋmaaya ni bi mi ŋmaai ti ba. Ni jaaji maa kul zaŋla minti anu ni n-karim yɛla maa zaa ni ka shɛba na biri n-ʒi kootu maa ni. Ni di zuɣu ŋun ni kana ni o ti yɛli ma ŋɔ maa, n daa fa o bahi, o mi bɔhila biɛri. Maya, A'a, m bɔhi biɛri wula? A paati di a bɔhirila biɛri? Bɛ bi niŋdi laa. Zaɣ biɛɣu m-bala. Naɣ ni o bɔhi biɛri. Din ti yɛn yiɣisi so ni tiri o suɣilo ka o ti yɛn chɛ ka n suhu yiɣisi MP. N dapali daa bela bɛ ni daa bu o maa ni, ka o yɛli ma, Ni man ka ti a ni amaa n dapali a shee bi ku o. Ka n suhu yina n ni suɣilo maa je ka n suhu yina nimaani. Ka n yɛl o, Zɔri, a mi a ni yɛri ni ku so maa. Ya ŋɔ zaa n-kpe kani, din dee nyɛla biɛhigu din m-bo bee suhudoo bo so kani. Ka o mi li. Nyin maŋmaŋ mi li, ka a yiŋ zaa mi li, ka a daŋ mi li. Ka wula ka m bia ti niŋ lala bini ka a ku tooi lihi n zuɣu ka yi na chɛ ya? Domi maa n daa faai ba, bɛ daa naan ku wa. Ka nyin bi lihi ni daa faai ba la, ka yi na a bia maa ni shee a ku o domi yi paai ti di ya. Mɛ n-to chɛ ka a nuu shih o. Ka nya. Chɛ ka a nuu shih o, ka nya. A ni baŋ ni binshɛɣu yi do wuntaŋa. Shɛli n-do maa n-guli li ka di doya n-kuuri maa. Chɛ ka a nuu shih o. Din nyɛ ni yula ko n puhi Naawuni ba Naawuni ninkurigu shɛli ninkuri so ŋun niŋ naba o nyɛbu o ma o niŋ mi bia bi yɛri la a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa di timsi pam yi zo boori maa di zuɣu ka a yɛli a yɛtɔɣa ŋɔ maa di di bari pam ni a boli la a yuli ka a kuli boli o nyɛbu o ma ka dabiɛm bi mali a ka a mi suhu bi ŋoogi nyin bia. Ka o niŋ karimbaani yi mi a MP ni kana ŋɔ maa, di mali bukaata ni ti yɛli yi ni di ŋɔ maa, bipola maa kpahiya bɛ zuɣu ni. Bɛ ni yɛn kpuɣi yɛtɔɣ shɛli maa ŋɔ, di bi niŋ. Di bi niŋ hali baa biɛla biɛla biɛla. Dinzuɣu di mi suɣilo. Yɛlim ya ba ni ŋunkam zaasa yi ku niŋ ka bɛ gbaag o ti kpari ni yi nuhi ni yi tiba m-bɔŋɔ ni yi gbaya yi be n-kpe di puuni. Chɛliya ka bɛ baŋ la. Domi ti ʒiya ŋɔ ti ku diri shɛhira ka sokam zaa mi li. Bɛn daa niŋ hɛyɛhɛ ka bɛ gbaai ba ti kpari la, bɛ daa yina duu maa ka bɛ niriba filim maa bee paati maa ka di filim. Paati maa din kul benimi, amaa nyin yiŋnima a ni daa mali bukaata shɛli la, a ku tooi lan ku bukaata ti ma. Dinzuɣu ka yi niŋ ka ti yɛla MP kpahiya bɛ zuɣu ni. Ti guliya Honourable, Honourable ŋun kana o ʒi lahabali shɛli mali ti na. So ti ku guliya ŋuni ka o kana ka ti wum lahabali shɛli o ni yɛn ʒi na. Ka chɛ Naawuni zuɣu yɛtɔɣa maa biɛri paa. Aa, ti ku pahi suɣulo ka o kana. Ka kpi kpe n-naai niriba polo ni ŋɔ ka sokam lihiri li. Naawuni zuɣu man ni daa yɛri yɛtɔɣa shɛli maa m-bala. Zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni shee dunia lɛbi pili. Naawuni zuɣu man girigim zaa ʒiya ŋɔ shee dunia lɛbi pili. Di ku tooi fa niriba ŋɔ ka di ku maha. A ni yɛri lɛbi pili ŋɔ maa, a daa bi ʒini ka ŋɔ maa bi yɛri. Di yi lɛbi pili a ma paɣa kpɛmla yaɣa o yɛn gbani ka a ba ninkurigu la ka bihi la. Ba ŋun ka nyɛ ni lihiri yaɣa maa di bi biɛri yaɣi. Ka ki tooi fa niriba polo ni ŋɔ ka sokam lihiri li. Chɛ ka Honourable paai. Noli bi nyuri kom, amaa o lee paari bahira. Naawuni zuɣu zaŋ chaŋ biɛɣuni yi nya yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ. Honourable marhaba. Eh, goya. Honourable marhaba. Naawuni yɛtɔɣa maa ku biɛrimi pam. Ka wula ka ti niriba maa shɛba kuɣusi maa nyɛ koko? Honourable biɛrim maa bi yaɣi. Biɛrim maa chaɣi bi kɔŋ kandina maa. Lihim binshiri ku zu ti ŋmaai bini maa ŋmaari shɛli. N ku fa niriba fari nɛma ŋ-ŋɔ ka nir ku tooi yɛli. Ɛɛ, pahiya suɣulo. O ni daa bi nya m bi nya bɛ ŋariti shɛm, n ku ŋari niriba ŋɔ ka di do polo ni ŋɔ ka a ni ti pahi sɔŋ, m pahi sɔŋ o niŋ wula? A nya yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, di garila ti zaa yaa, di zuɣu pahiya suɣulo. O na bi naan deei suɣulo. O na bi a nya lala yɛtɔɣa maa, ti di paati maa wahala pam ni bɛ ti ku zu tiŋ ŋɔ ka di ka ti ni yɛn niŋ shɛm. Naanzuɣu o na bi ti diri wahala pam, di zuɣu ti niŋ ku saɣi li. Nyin yi mali suɣuro din ni tooi deei li, tɔ amaa ti niŋ ku mali di suɣuro, ti niŋ ku deei li. N ŋɔya, n ŋɔya, i ni ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, i bi mila binshɛɣu din nyɛ Supreme Court din chɛ ka yi yɛri ŋɔ maa. Supreme Court is the highest court of the land. A nya baŋ ŋɔ bɛ ni ti ŋmahi yɛtɔɣa Naawuni zuɣu hali a yi ʒi a daŋ zaa ban be bɔba ni yaɣa nudirigu ni nuzaa zaa chaŋ Naawuni zuɣu a bɛn gbaai lahibali. Honourable Naawuni deei so, a nya man ni daa yɛri yɛtɔɣa shɛli la, di biɛɣu n-neei ŋɔ maa. Dagbaŋ miya ni noi bi nyuri kom, amaa o lee kpaari bahira. Naawuni zuɣu zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni dunia bi lɛbi pili nyin bɔhim ma. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Man girigimi zaa ʒiya ka yɛra maa. A yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa saha kam n yɛra. A nya ya niŋmi suɣulo. N tahiri ka niŋdi ŋɔ maa zaa tinim ka yi du m-ba ka niŋdi maa. Tinim mi m-mi Supreme Court maa yɛtɔɣa. Di zuɣu tinim ni kul yɛli ya yi pahim di suɣulo, bɛ ŋmaai li mi maa, pahim ya di suɣulo. Amaa nir kam ŋun niŋ girigiri ka bɛ kpe o nuu ni, man ni ʒiya ŋɔ man ʒi prison, man mi ni ʒiya ŋɔ n ʒi cell, man napɔŋ chaɣ tab baa maa ku yili. Di zuɣu pahi suɣulo yi bipola ŋɔ maa, ti bi bɔri ni yɛtɔɣa ŋɔ maa di niŋ shee. Honourable, bɛ ni yi ko n-yɛli yɛtɔɣa shɛli ka a ni bi pahi suɣulo, bi pahi suɣulo. Ti daa pun bi tam ka yɛra rally ŋɔ maa chɛ. Ti daa yi yina ni ti chaŋ rally ŋɔ, ti niriba yɛri bɔhiri ti mi yi chani maa bɔɣa bi tiri ya. Ka ti miri kpa ni paati ŋɔ ni di ka di ti kana kootu, naɣila bilifu kam ŋun daa bi ʒini TV gbuni lihiri o mi ŋun di li ka bɛ ti ku zu ti zuri nɛmnɛm ŋɔ, ti yi ko n-yɛli ŋɔ ni ti pahi suɣiro. Suɣiro ka bɛ zu ti ni n ku lahi pahi ti yɛlimaŋli zuɣu. Honourable Naan Diɛn Suhigu, a nya a pahi ti suɣiro shɛŋa ŋɔ maa, lala suɣiro maa ti ku tooi deei li. A nini ni, a maŋmaŋ daa mi ni bini maa ti yɛn di li mi bee ka lala, ka bule tahili ka bɛ ti yɛn ni bini maa ti bili hali di li, ka a ni pahi ti suɣiro shɛli maa ti wum lala suɣiro maa ka deei li. Ka din ti kanna ti yi bi lan paai lala saha maa. Ti ni ti wahala shɛli maa, Mariam pahila yoli. Di zuɣu maa ku deei li, Honourable, ti ku deei li. Naawuni zuɣu a yɛn baŋ ni bini maa yaa Honourable, bɛ shiri ku fa ti mi bini maa. A lihirila yɛtɔɣa maa n-daa na be kootu maa ni ka n zo maa nim pun ginda n-dari neen piɛla n-sɔŋda. A ni daa lan kana la, wula ka ti daa yɛla? Ti daa bela ya pila neen piɛla dabo, ka bɔhi bɛ daa no n-sɔŋ ka dari neen piɛla maa. Mi ni bɛ mi jaajinim maa n-daa tɔɣisi maa o. Naawuni zuɣu bɛ ku fa ti la bini maa fari nɛma ka dunia zaa lihiri li. Ka ti yɛn yɛli bini ŋɔ ka a ni ti pahi n suɣiri o ka di ti di n-gbɛya. Kaman a ni lihiri gbariŋ ŋmai kaman ban daa pun ku mi la di yɛla. Kaman ka di naan ŋmanila yi ni chihirimi. Eh, ni yɛri ka i ku zaɣisi ka sokam ku nyɛ kparakpara ka ku wum yɛtɔɣa ŋɔ maa, di pa taali. Di zuɣu ka i pii ma kpɛm maa. Di zuɣu man yi ti kana ti yɛri ya yɛtɔɣa ka di ku nyɛla hee hee ti ku saɣi ti ku saɣi ka ti niŋ maa wula ka ti yɛn niŋ? To di pa taali din ŋɔ yi ku saɣi to gbibi ya li din gbibi shɛm. Amaa m bɔri ni n lee yɛli ya yɛtɔɣ shɛli yi ti niŋ so yi ku niŋ girigiri n-chaŋ shɛli ka bɛ ti gbaag o, man nuu kara. Nyin di kooli honorable din ku beni kaman yɛri ya m-bala. So yi ku niŋ kobo yɛtɔɣa n-dee n gbibi li yɛtɔɣa man nuu kara. Ka daa yi ni n-sɔŋ ba zaŋ ti ba maa bee o? Wula ka n yɛn su bini ka lan sɔŋ ya ba? Bɛ pun yɛli paɣibu paɣa ŋɔ yɛtɔɣa. N-ŋɔya, a word to a wise is in the north. Man yɛli n yɛmaŋ tariga. Yi ni yi yɛn yɛli shɛli, yi ni yɛn niŋ shɛli kam, to di pa taali. To gbibi ya yɛtɔɣa maa. Honorable, a nya man ni yɛra maa yaa? Naawuni zuɣu zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni dunia yi bi lɛbi pili nyin shini ka bɔhima. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. N ku fa niriba fari nɛma ŋɔ ka bɛ yɛn yɛli bin kara shɛli yɛri paari ŋɔ. Ini m-bɔrila paati maa gari. Nyini tinim ni lee diri laɣ kara. Ini m-bɔrila paati maa gari. N tɛhi mini jɛjinim maa n-tɔɣisi ya o. Biɛri maa bi yaɣi. Afanima yi nya binshɛɣu, chɛliya ka ti niŋ haŋkali ka chɛ ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa. O na bi niŋ ni ka ti leeri ka niŋ ŋɔ maa. O mi ni ka ti yɛli ti shɛm ŋɔ maa, ti bi niŋ haŋkali. Bɛ ni gbaai shɛba chaŋ ti kparila yi mi bɛ ni yɛn niŋ luɣ shɛŋa di puuni. Di chɛliya ka ti niŋ haŋkali. Ti bi niŋ haŋkali ka wali gbaai so zaŋ o chaŋ ti kpari. Yɛlli m-bala. Yɛlimaŋli ka Orina bi yɛli maa, Naawuni zuɣu chɛli ka ti maai ti ni. Ti suhuri maa ni di yiɣisi shɛm maa, ti bi maai ti ni ka niŋ fuŋwaɣili ka bi gbaai so. Di nyɛla bɛ ni gbaai shɛba la, bɛ tooi yihi ba. Orina bi mi ninni ka ti yuuni ka tahiri ŋɔ maa. Pumpɔŋɔ ka ŋun ti yɛri ti ni ŋun nuu kani, ti maai ti ti maai ti ni ka ti zaɣisi ti ni maa, di yi niŋ fuŋwaɣili ka bɛ gbahi ti, di tɛhi ni wula ka ti yɛn niŋ? Naawuni zuɣu biɛrim maa n-kul yɛli. Di so ku bahimiya n-suɣir o. Ka ti zaa zaŋ suɣir o n-dol li biɛlabiɛla, ka pa na ti niŋ fawali ka bɛ gbaai so niŋ duu, o ni nyɛ yɛlli, o so bi lee gariga. Honorable! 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 Ta honorable, ta dide kum yo. Eh? Wula? Ai, alaafee, alaafee. Naawuni zuɣu. Eh? Ka shit. Wula alaafee? Nabi niriba maa bɛ lɛbigi ti Kalo sabi. Nabi. Bɛ lɛbigi bo? Kalo sabi. Nuhu. Eh, ni yɛri ŋɔ maa. Domin bɛn zaya shɛm ŋɔ maa, domin ni din kana shɛm maa na ni undue influence m-bala. Bɔn lebe. Di zuɣu din nyɛ undue influence ŋɔ maa, ni shee bi chaŋ ti n collateralize li, ni ka naan n supervise. Di zuɣu bɛn zaŋ yɛtɔɣa maa chaŋ ti gabigabi shɛm ŋɔ maa, hali man maŋmaŋa dabiɛm lan gbaai ma. Domin maa yɛtɔɣa maa ti zaaha ku mimi ni tinim dila nasara maa. To amaa zuŋɔ bɛ ni ti lan gbibi li ni shee bɛ consumerize li mini kpahim maa. Consumerism ŋɔ maa din bahi di niŋ bloated. Domi ni yɛri ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa ni cham jaajinim maa zaa ti di mimi ni substitution di yɛn be jaajinim maa ni. To di mi ti niŋ ka substitution ka ŋɔ maa di saha maa ti Naawuni zuɣu yɛla maa Naawuni zuɣu di Tima, gahim ma yɛtɔɣa maa, gahim di Dagbanli tima. Ka n wum. Lan zaŋ li bɛ maa ni. Kɔsilinsi ŋɔ maa. N bi baŋ di Dagbani. Kahigim ma ka n baŋ ni zali shɛli na n ti kpɛ maa zuɣu ŋɔ maa. To, din ku bɛri ni nyaŋ. Di di tumi, to pumpɔŋɔ di di zaŋ ni din kana shɛm ŋɔ maa ni shee ti nyɛ di former South African president ka o naan zaŋ ti lead chaŋ World Bank. Di saha World Bank nim yɛn n bo di credit card ti ti. Walibo. Ka ti zaŋ chaŋ ti. Walibo. Ai World Bank. Nyama. Honorable. Honorable. Di chaɣali paali mi. Ti niŋ guhiri mi. Yɛ ti daa baŋla ka ti yina wa wahi. Ka ti kana tɔɣima constitution World Bank World Bank maa daa kuli bɛla kaka. Ka daa wini ŋɔ ka nyɛ. Wini ŋɔ ka n bɔri ka ʒɛya ŋɔ. Wula n yɛli zaŋ chaŋ di polo. Ka nyɛ wini ŋɔ maa yaa. Dɔma ni yɛli maa man n bihi fari ka n daa kpuɣi n kɔhi n daŋ fari mini daŋ bila nyaɣa ni ʒiya tam shɛli ka ti kana ti dɔɣi ma World Bank ka World Bank bɛ ka lan chaŋ ti kɔhi n daŋ niɣi. Man ni kpahili shɛm maa bi bini maa bi Yi bini bɛ pa bi bini yaɣa yim bɛ. Dɔm ni yɛli ni bi bini ŋɔ maa. Ma tiri ya tiri n di ku zam ya shɛli appeal court domi ni yɛli ni appeal court ŋɔ maa bi yɛltɔɣa maa ti ni kpahindi ni maa ŋarigu kam na n na ba bahi ŋariti domi bi ŋariti maa bi gbuligi bini maa n gbaai lɛbigi pili ti polo na. Ka ti ka nasara. Di ŋmanila. Di maa ti ka nasara. Naawuni saɣi. Honorable. Yɛlima yɛlimaŋli ka n baŋ ni shɛli. Labira ta winib maa ŋuna. Winib maa ti bi deei ti kɔŋla wina. To a mi mi binshɛɣu kam suɣulo n nyɛli. Bonkɔŋ mi di ka vi. 4 years is just at the corner. 7th December we just rush into the system so that we will just do another. Honorable, bonkɔŋ ka vi maa pa ni man bonkɔŋ. Pa man bonkɔŋ. Din vi ni tooi ku daadam. Amaa ni yɛra shɛm maa law ŋuna Supreme Court is the highest court of the land. What? And Supreme Court is affiliate court. Di zuɣu di bi kpɛri a yɛn kpɛri yɛltɔɣa ni ban ti bua bee ban zaŋ a yo. Ka pa zaŋ yo duu maa zuɣu. Pa zaŋ yo duu maa zuɣu. Wahala ni kpɛ ŋɔ a na ti zaa nyaangi. To amaa din niŋ ka a nyɛ gomnanti niri maa. What? Batiri, try your luck. Yima. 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 Hali ni yɛra ŋɔ maa. 7th December, dira voting na nyin ka ti yɛn ti contract first. The next voting yi ku kana contract maa nyin ka ti yɛn zaŋ ti. Nakpa ŋɔ nyaangi maa. Nakpa ka nyaangi maa. Yima. N wumya. Yima. To. Wa. Asa. Buŋtɔma. Buŋtɔma. Wa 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 wa. Wa yɛltɛm tiŋ puuni o dɔɣi yɛla nyaanga. Wa. Ŋun yaa simi ni ŋɔ. Ŋun Naawuni n nyɛ ti ni di ti diri shɛli ŋɔ, Naawuni zuɣu naɣ ti yɛn bɔhila biɛri. Ni ti mi yɛli ka ninkuri so niŋ Naawuni zuɣu lala ninkuri maa o nyib o maa. Ai, chɔ, ninkuri so yɛn puhi naa ti ni di diri shɛli ŋɔ, ninkuri so yɛn o nyib o maa. Naawuni zuɣu m-bi lee tabili baanjira maa, yɛn tɔri o mi. Ai nimmoo kaman yɛra maa Naawuni zuɣu. O Naawuni shɛja so ŋun ni Naawuni ti ku tab ya ŋɔ. Man be man kaman man be ni ni ninkurigu be ya ŋɔ Naawuni zuɣu. Ai man ka a yɛri maa. Ya man ka a yɛri maa. Anabi nyin ka n yɛra shɛja ŋɔ nyin ka n yɛra. Tuwa zuɣu tuwa biɛɣu din yɛn niŋ maa ka ti niŋ. Naawuni ti ku ninkura ya ŋɔ. Wa a chama dola ni shihi kara zolɔɣu kam ni to kara. Naawuni a sansa ni kara sansa bi ni kara ni Naawuni zuɣu. Ni yɛra Naawuni zuɣu a yaaga ni ko chɛrigimi sɔŋ ka so ka ni tooi yɛli maa yaa maa noli ka a nya chama bɛ yi ʒiya yɛri niriba yɛltɔɣa yoya maa to zuŋɔ tinim n dira niŋ ka a nya. Tinim baɣa ka ninkuri goya ni chaŋ. Di viina a zuɣu, Naawuni zuɣu di viina a zuɣu. Naawuni yi chɛ ninkuri ŋɔ n-chɛ o mi. Nyini, nama, nyini ka yɛri maa. Ka yi chɛ bihi maa ka bɛ be redio ni n-go n-yɛri yɛtɔɣa du shɛŋa maa. Naawuni zuɣu, Naawuni yɔbu pam. Ka zuŋɔ kaman n yina ka bi niŋ nia niŋ ku ninkurigu a ni bɛn kuli ala ka bi tira ala ka bi tira chima ɔ a tiŋa ma ni kuwa su kpɛŋ ŋɔ a gba ni yaa maa noli ka nya an kula an tɔɣisi. Di sala n-yɛla ni yi zaŋ bɛ ʒili ka bɛ ku ninkura ka ti ʒiya ŋɔ, yi ku lan zaŋ ba duli n-ʒili. Bɛ a tɛhila a kpee n-nyɛ ba. Chairman bela o zali soli. Chief! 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 Yimna, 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 yimna. Kwa! Wula! Kwa yimna! Ka kpari ka a kpahi maa ti mali yaa la. Ti ti zuɣu suŋ. Wula bɔ niŋ? Ma bi lɛbigi ti kaalohisi. N lɛbigiya kaalohisi? Wula? O! Ti winiya, tinim ku di yi ŋmɛla bolli. So chief ŋun yɛtɔɣa yaa. Ka bo ki di? Kootu maa yɛtɔɣa maa, bɛ gbaai ti ti. N zɔnim la ba. Ban daa taɣi ma zali ka n je yɛtɔɣa chi. Yɛlimaŋli dindali maa n daa taɣi jilima pam. Zuŋɔ maa ku Tin di ŋɔ maa yi ku chaɣi ti ku ninvuɣ maŋa. To maa zom Naawuni nyama binshɛɣu m-beni yaa a nya ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa Naawuni ti bɔrila suhudoo. Sokam zaa sa daa gbibi ma ni bɛ ti ku ŋmaai ti sokam bɛn gbibiya ti zaa gana. Amaa yi yɛn ni yi bɔhi biɛri ŋɔ ŋɔ Naawuni yi ni saɣim biɛhigu. Chief, maa ni maa ninni ka bɛ daa taɣi ma zali maa. Ninni, amaa bɛ so yi tuma biɛri a bi zaŋdi lala ni a zaŋ labisi o. Ai, dim suɣulo. Tini ŋɔ a tini ka lala suɣulo, Naawuni zuɣu tini ka lala suɣulo. A yi yɛn saɣim la biɛhigu maa o. Ti bi yɛn saɣim li, tini lee yɛn saɣisila niriba, ti kum paai niriba pia. Di yɛrila, ai kai bɛ bi yɛrila. A nya bɛn yɛn ni diya ŋɔ maa kul zomi Naawuni ka mi ni ti zaasa gana m-bala. Yi wumya? Eh? A wumya? Ni chaŋ. Zom Naawuni di niŋ binshɛɣu o. Chief, a dabali maa ba? O ya. To yɛlibu noori yina. Chief nyin ka taali, nyin ka taali. Amaa a dabali maa ti yɛn ku o mi. Nyin ka taali. A dabali maa. Hey, n ku dapala. Naawuni ti yɛn ku o mi amaa nyin ka taali. Paati zuɣu ki ku dapala. Kum yo. Ti n ku o Chief. A nya shege paa bɛ ni daa ku a ŋun daa faai bahi. Shi chɛ ka a nu shi n dapala maa ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ ya. Chɛ ka o yina ka a nu shih o. Ma bi yɛn ni bɔbi suhudoo ka yi je suhudoo. Naawuni zuɣu yi so nuhi n-shihi n-dapala ka di nyɛla paati zuɣu. Yi ni baŋ ni biyɛrisi n-nyɛ ti ka zaasa be ya ŋɔ maa. Chifa maa di tamdi zuɣu ʒim di viɛri nyiŋgoli. Ya ka yɛla ya chɛ ka yi nuhi shihi o ka yi nya. Mi yɛn ni bi wumdi a yɛtɔɣa, chɛ ya ka yi nuhi shihi o ka yi nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Tɔ ti nya. Naawuni zuɣu Di zuɣu ka ti kpari, chɛ ka yi nuhi shihi o. O yina yi shihi yo ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ ya. Bee ni shɛli Naawuni to yɛ o ninkurigu bɛn kpalim. Ma yi ti o ninkurigu kam soli yɛn vuhim ka o baŋ. Wuhim o, amaa dapali maa ŋuna Naawuni zuɣu yi nuhi shihi o m-puhi na, yi baŋ ni biyɛrisi n-nyɛ ti zaa ka ti be ya ŋɔ maa. Tɔ ti nya, ti nya. Shege tali. Naawuni zuɣu Yi baŋ ni biyɛrisi n-nyɛ ti ka ti be ya ŋɔ maa. Hali gba ti bɛn chaɣ. Tɔ di chɛ ya maa, daa tuhi ŋɔ ka di chɛ ya maa. Shege. ʒisɔɣi. Ai ai, wo ʒiŋmariba n-zoogi. Yɛlimaŋli ku lahi tooi baŋ. Di na zaŋli to nyini ku chɛro. Yes. Din dee nyɛ binshɛɣu kama zaa man maŋmaŋ ni kɔɣili yɛla ka a zaŋ to a wumya bee o? Ok, n na nyɛla sana. So ni call her back, ni call her back. Ok, bye. Zaki. Oi, MP. Eh, ka di be wula? Oi, play agency. Wai. Da ya play agency. Eh, ka yi ŋɔ lan be wula? Ti gbihira be o. Oi, nabi ŋɔ a ʒini ya yuui. Ai. Ai. Kulla calls ŋɔ maa, calls ŋɔ maa, calls ŋɔ maa. Eh, n zo so eh, binshɛɣu nira yi ni dali maa ni ka yɛn yiɣisina mani chaŋ ti yoli kanna zuŋɔ maa. To ka o ku zaŋ yɛltɔɣa shɛli na ti deei m puhi ma. Ni n deegi gban shɛŋa zaŋ ti o. So m-bɔŋɔ n daa di yɛtɔɣa, to ka puŋɔ ka o yi nyaaŋa bɔri ni o chaŋ ti deei li. To din ka yɛl o yo, o ku chɛ ka di nyɛ shɛlikam zaa ni kɔɔl o wuhi o ni yɛn niŋ li shɛm. A nyɛla a yo. O zaa ka yi ŋɔ be wula? Ni ti zuɣu suŋ yaha, ni ti zuɣu suŋ. Naawuni pahi ti zuɣu suŋ. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. To MP yɛtɔɣa bilifu ŋ-ŋɔ ka n deei. Ka n ku bɔri ni n suhi a ka deei ka yɛra, Di dii pa deei yɛtɔɣ shɛli din di yɛn muɣisi ka chɛ yinim karaama yaɣi ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zuɣu. Ee a, ee ti ee deei ti nya zuɣusuŋ ŋɔ maa yi deei tirata mini deei di lɔɣu mini di kuya ka n di bɔri ni haro. MPMP. Naawuni. MP. Ka chɛ tuma ŋɔ maa yɛlimaŋli turi kam bi tu ti. Turi kam nyama ti ni daa ku kootu ŋɔ yɛltɔɣa ni ku kana ti zani. Tuun shɛli man bi lan deei. N na kanna Zachi. To. Zachi. Wato tirata mini di nyaɣira ka a bɔri maa bebo, di kuya, di lɔɣu, ni di haro, ni di yɛlli kam bee ka lala? To eeh Zachi, yɛlimaŋli di bi tu ni ti sɔɣi taba. A nya tirata maa eeh. A bi tɛhi ni kaman n yi zaŋ tirata n-ti a kɔŋko, di ku ʒi yɛtɔɣa bihi. Di zuɣu man ni di nyɛ shɛm bee n kpahimbu puuni, a yi nya a taba kaman ka yi paai ninvuɣ pia, pinaayi hal pinaanu gba, to di saha maa n gba naan tooi baŋ ni yɛn kpaŋ m maŋ shɛm n-nya tirata maa zaŋ tin ya ka yi mali lɛbigira. Amaa di yi yɛn zaŋ tirata maa n-ti a kɔŋko, Zachi, ban kpalim maa tab maa, din ti mali nyaanzum lihi di puuni. MP, Bɛ tu ti paati ŋɔ maa zuɣu pam. Ti kɔbili ni n-chaɣ a ti ʒi ʒi shɛli a ni ʒiya. Ni daa yi chani afa ni yinsi n-chani baɣisi buɣibu niŋ bɔnim maa, ka daa ni daa yi chani maa ka binshɛɣu ti niŋ ma soli ni ka n kpi ha. A ni yɛli ma shɛm maa laa ka a lee yɛli. Nyama, kootu ŋɔ yɛtɔɣa ni ku zani. A mi ka n shop maa bipuɣinsi maa zaa ni wuhiri ba tuma maa, man daa lan ka tuma m-pahila shee n-nya kootu maa yɛtɔɣa. Donshi m puu ni biɛri a zuɣu shɛm maa, n je ni so ti ku yɛl a yɛtɔɣa yo shɛli ka m bi wum li. Ban zaa daa puhiri ma shɛriti bɛ zaa zuɣu a zuɣu. A mini ʒe ŋɔ na a yaɣi yaɣi tirata To man zola a suhu gba ka di yaa ni tirata dibanu maa na a yaɣi yaɣi tirata a ku yɛn ti niri tirata dibanu a yaɣi yaɣi li. To binshɛŋa m-be biɛhigu puuni a di chɛ ka Naawuni ka o tibigi a bee ka o tibig a ka a bɔri ni a filim maa maa a a ba tirata tirata a ka n yiri ku yɛn daa damli ka lan tahi ma haʒi ka daa di di yɛn nyaŋ a a. Man bi ma a KMP, di chɛ ka Naawuni tuhi a ka a bɔri ni a filim ma. A yɛn bɔri ni a yi niri yɛn nyaŋ a m bee? N ni yɛli shɛm maa yaa, Zachi. Man ni di nyɛ shɛm, din yɛn kpaŋsi biɛhigu bee din yɛn kpaŋsi tuma a fiila puuni a wuhiya ni kaman. A shop maa ban di ban she ban ka ni a lan ka customer bɛ zaa domin a kpalim a daa kpalim ka o ti ŋɔ yɛltɔɣa ni ka di nyɛla wula ti niŋ wula ti niŋ wula kaman yɛli di di nyɛla kaman teela ka a di yɛli ni a bɔra bee a sɔŋ taaba ti tim a bihi ka a wuhi ba din yɛn che ka a shop maa ka di lɛbigi. To di ŋuna din kɔŋko ŋuna teela kɔŋko ŋuna ni tooi ti a teela a kɔŋko bee ka m bo soya a sɔŋ taaba maa ka di nyɛ bihi maa n-zaŋ ti a di saha ka a shop maa ka di lɛbigi a gbahiri ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa bee o. To amaa tirata maa a gba Zaachi ku zaŋ maa zuɣu sɔŋ tiŋa bee ku zaŋ maa zuɣu tiri lihi n-nyɛ nya. Man ni di tɛhi ni kaman a ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di niŋ anfaani pam, di nyɛla kaman a ni mali tuun shɛli baŋsim maa. Domin ti MP nima ti ni sɔŋsiri shɛm ka di mali yaa viɛnyɛla, di nyɛla kaman nyin ninvuɣ so yi mali baŋsim yaɣ shɛli, to di saha maa a yi kana li, to din ka ti yɛn tooi sɔŋ a li ka di niŋ a anfaani pam. Di zuɣu man di ti a naan yɛn yɛli maa gba, a naan yɛn ni kaman sɔŋsim a teela zaɣ yini bee dibaayi ka a zaŋ chaŋ ti kpaŋsi a shop maa bee a'a n sɔŋsim a ni bihi a sɔŋ taba ka n di zaŋ a sɔŋ taba n di kpaŋ maa n-nyɛ a sɔŋ taba bihi maa zaŋ ti a, to ka di di lan lɛbigi a shop maa. To di saha dɛdɛ pali ka a di yɛli maa. Domin a baŋsim ni be luɣ shɛli polo m-bala. To amaa ti daa taŋ ŋuna pukparili maa a bi kɔra, a ka kparilim baŋsim. Di zuɣu yi hali ti daa ta maa gba a yi nya li, di yɛn bɔbi a mi. Di zuɣu zaa chɛ lihimi yɛtɔɣa maa puuni. MP. Ŋun wumda. MP. Naawuni zuɣu yi bi yi paati maa ni shee je Naawuni zuɣu ka n yɛra yi bi yi paati maa ni shee je n nyɛba. Zaachi pahi suɣulo di bi paai lala di bi paai lala. Naawuni zuɣu a pooi ma ni eh teela n tooi be duŋ a bi nyaŋ pun parimda dibaayi ti ma. Yaŋɔ dabili yi ku yɛn dabi ti ni ŋmɛri marafanima ti ni gindi nyɔri yiya yi zuɣu. Ka n ti zaŋ n fabila na ti zaŋ sɔŋ a ka a wuhiri ma mi nyin wuhiri ma mi n suhu ni bɔri shɛli. A suhu ni bɔri MP tali maa ka din ka a contest ka ti yi n-zani ka a di maa. Di bi paai lala, hankaya ka ti mali tiri taba. A nyɛla a be o? Di yi pa shɛli a di bi yulimi paai ka yɛli ma, To a mi ni yuli paai maa ka mi nyɛ kaman a ni mali tuun shɛli baŋsim maa, di tu ni n teeg a ka hankali labina n-ŋɔ ka paati maa yɛn yibu yɛltɔɣa n-nyɛ li. Sɔŋmi a suhu tiŋa zaachi. Ni ni yi paati maa. Ee, pahi n suɣilo. Bɛ pun yɛli ni dee a ku di wahala tiri so, nyin sanyoo ti yɛn nyɛla ŋ-ŋɔ maa. A ku m-mali so n-ku niŋ o viɛnyɛliŋga, Naawuni ti yɛn yo a la sambiɛɣu ka a yɛn yo ma ŋ-ŋɔ. Zaachi, pahi n suɣilo. Man di tɛha ni a lihimi yaɣi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa zuɣu kaman yɛn labisi a hankali na, a nyɛla a bɛ o. To amaa a ti zaŋ li kuli shɛli ŋɔ maa, yɛn nyɔbu bee ɛɛh malifa ŋmɛri maa ŋuna ti bi lan bɔri li, ti lan je li. Di zoya pahi n suɣilo. Wato a ni bɔri li shɛm m-bala bee o? Tirata maa ka a bɔra? Tirata ka a ku bɔra? To di pa taali zuɣu n suɣilo ni lihi di zuɣu. A wumya bee o? Ɛɛh ni lihi nya din yɛn gbaai shɛm. Pahi suɣulo, pahi suɣulo. Tirata maa kaman ku bɔ. Aba Zaachi, e yɛn jɛri suli ŋɔ ŋuna, ma di maa yini n-nyɛ ban be paati maa ni n-yuuni li ka di n-tabiri sɔŋdi ka ti deei ti nyari nasara maa. Ɛɛn, to di mi niŋ ka a taari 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 ŋ-ŋɔ maa ŋuna, ma di bi niŋ. Ɛɛn, to di zuɣu ni lihiri zuɣu a nyɛla a bɛ o, a kuni maa bɛ o, chaŋ n-kpe duu yina, a bala cheche na bee? Moto moto kurili maa ka n deei. Ayi! Di ŋuna di to ni n taɣi. Ka chɛ bi tutu. Chaŋ kpe n-yɛn nyɛ Haba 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 haba. Haba. Di damma o, di damya, di damya. Choman, choman ya, choman. Yɛla maa mi ya, choman ya, choman. Wo choman ti niriba maa zaɣisiya. Ni bɛ ni di kaya bini maa shɛm maa ni bɛ ku saɣi. Choman, ti ni deei lan wali n-yi ti ku labina. Choman ti ku labina. Ti kpalim maa sani ŋɔ maa choman. N kpalim ya. Che, n zo maa ni tuhi ma so ŋmɛri shɛli maa Naawuni zuɣu bɛ yibu maa na ka yibu mi bala. Chomanda, chaŋ ti kpe a polo maa, chaŋ ti kpalim maa sani ŋɔ. Nir lan yaa ku labina. Chomani, karima, chomani, o chomani, karima, chomani, chomanda, yaa maa bia ya. Gulima, gulima ka n kana. N kana. Bi yaa zaa bɛla chama chama. Bi yaa zaa bɛla ŋɔ. Ya. Wo. Mraka. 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 Ya. Hey hey. Hey. Go go go. Hey. Alaafee ka n bɔla maa. To. Bila n zɔla ŋun daa kani maa. Bɛ ni daa nya so maa. Oi. Kai, di ka nini. O di biɛɣu sa nyɛli. Maa di zuɣu ka n ku yi Ankara paai ni asibaasi ŋɔ maa. To, ka lee bɔla yaa kana ka ti nya ti yɛn gbaai li shɛm. To, yini ni be yiŋ ŋɔ maa, man ni gbaai shɛm maa, n ku yɛn zaŋ li sɔŋ a nya di yi tu, di mi bi tu, ka ti lee baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. Domin n di gbaami ya ti di nya kawan kpalaŋ ni di miliyon zaɣ yini. A ku gbaai shɛm maa, di niŋ m maa. Di niŋ m maa. Ka n zaŋ li zaŋ chaŋ. N yi ku yɛli shɛli, bihi maa kuli bi wumdimi. Bɛ bi wumda. A daa ka ti yɛli ni a bɔhi biɛri ka n yɛli chɛla, chɛla, ka o zaɣisi. To zunzuŋɔ paati maa diya. Aba! Aba! Shɛba yɛn ti diri di daanfaani maa ka nyin bi lan beni. Di ka nini. Ni di na shɛhira ku chaŋ ti kpuɣi marafa maa yina. Aya! Ni shee ŋun chaŋ ti kpe o tab maa ni. Achiba o tab maa gba kuli o ni kuli m-puɣisiri ba shɛm maa, lala ka bɛ gba puɣisiri o. O ku pilimi yina n-ŋma kɔna maa, ka n zo maa gari o nyaaŋa pili o sɔŋ. Paati maa diya. A kani. Paati maa diya. Aba. Aba. Mali tubu naai lee beni n-diri nyaɣisim. Di ka nini. A ŋuni mali MP. Biɛri bɔhibu ŋɔ ni maa zaa di bi viɛla. Ŋɔ maa zaa ti zaŋla yee ti ma waazu ti bi lahi nya hankali yaa. To di saha nyɛ ni di wahala shɛli yuun gbaliŋ shɛli Di lula wum. Di lula wum maa. Shɛba yɛn diri daanfaani ka nyini lan kani. Di ka nini. Di zuɣu ka n ku yɛn yɛ di yin bɔla ka ti gbaai. Di ŋɔ din nyɛ binshɛɣu kam ka a sani ti di suhuri alaafee. Ya fara ma. Oi, awal, ijare. Oi. Awal. An ce. Awal, ki baaji le. Awal, nyin na ʒini goorin wa shela ka choosi nira. Eh? She ka niri ti nan boosira, i ba boora. Ka mu mi tɔɣa yɛltɔɣa shɛa. Eh? Ʒinnima. Aba, lala ka ba niŋ na. I ma bia ŋɔ ka i mali banim maa ka yɛn yin chaŋ shee la, di tu ni i choosi ba, ka ba mi nyin be shee la. Di tu ni i yin chaŋ lala ka so mi nyin be shee shee la. M ma di saɣiya, a bia yi yin ti labina maa, di ku tu ni a suhu piɛla, dɔm ni labina ni alaafee ŋɔ maa. Ma o tɔɣiri waya kaman man, kaman o, i ba yɛltɔɣa kaman yɛltɔɣa, i mi ku yɛla bi veela, o ku kpɛna nyee pumpɔŋ ŋɔ, ka i daa bi choosi ti ka ti labina ŋɔ maa, a yɛn niŋla yɛltɔɣa, eh? M ma chandi maa ni daa kana shɛm maa, di daa ku kamina zuɣusaa zuɣusaa, dinzuɣu di dii gbubiya n-taai. An chamba. Ni ya o chaŋ. Nyin ne niri kana n boosiri maa, boosi ŋun ya ka ŋun sɔbya maa. N yɛli ŋun yi shee na. Nyini yaa chaŋ. Ba de kootu maa sariya maa bin daa ŋmaali maa. To ti daa ku bela pata ni ka bɛ ti deei bɛ ti kana MP ti tum tuma na ni bɛ kana ti m-boli ti Ankara maa ka ti ti diɛm suhupiɛlli diɛma. To din nyɛ din daa n daa bi tooi n labina yiŋ ti chɛbisi ka zaŋ bali ni. To ti mi ti ni daa chaŋ maa yɛlimaŋli ka bɛ ti ŋmaai sariya maa ka ti nya nasara ka bɛ yɛli ni di ŋɔ ŋuna di tu ni ti ku nya deen shɛli diɛm pɔi ka naan deei. Ka naan n labina yiŋa. To ka ti daa n paai Zaawuni zali diɛma maa, ti ni zali diɛma maa, ti kuli bela diɛma maa ni ka bimbilanim ti deei gbaŋ ti n kana ni ti kpaŋ ni ti doli na ti deei n ti diɛm n sɔŋ bɛ gba. To din nyɛ ti daa dii doli ma n karigi polo maa n deei n zaŋ yooni. Ti kuli paala bimbila maa, ti kuli zaŋla bimbila. Ka yɛnnim gba deei bɛ gba gbaŋ luri na, ka ti ti daa diɛm n-kpe biɛɣu asibaasi n-dii lan lo ti so m-poya n-chaŋ ti shee Naya. Naya n-daa lee nyɛ waa gba. To ti ku lan naarila Naya maa ka Gushɛɣunim gba gbaŋ luri na ni ti doli na, ka ti yiɣisi m ba baa. Gushɛɣu wawariba beni, wawariba beni amaa a bia daa kpaŋ o maŋ pam nimaani ka ti diɛm Gushɛɣu maa ti ku bela Gushɛɣu ka ka di gba tiŋ maa Bokunima gba tuumba ti luri n-sheeri na ni ti doli na mani a di ŋuna ti ku tooi pii kaɣili ti so ka zaŋ dɔɣu zaŋ n-ti so di tu ni ti n-chaŋ ni. Ka tiŋ maa daa Boku daa lee nyɛ diɛma don Boku maa ŋuna m ba bia daa kuli wami hali a nya saamba bɛn kana puha don bɛ daa kuli bɔhiri ma ni ŋun bia n-nyɛ ma ka n wuhi ba bahina yili ŋɔ dinzuɣu bakɔi ŋɔ puuni zaa a ni nya saamba saan gahinda yili ŋɔ. Yi ni daa chaŋ shɛm m-bala. Ɛɛn ba. Ankara ka yi daa chaŋ tuuli bee? Ɛɛn. N zaŋ chaŋ Bimbila. Ɛɛn. N chaŋ Yɛni. N chaŋ Gushiɛɣu. Ni Kariga bee? Ɛɛn. Ni Yɛni ni Boku. Ɛɛn Boku. Boku maa daa nyɛ bahigu. Ka bɛ bɔhiri ni bɛ baŋ a ba ni nyɛ so bee? Ɛɛn wai. A ni diɛm diɛma viɛnyɛla. Paati diɛma. N daa wo waa maa pam. Maa bi tiɛha ni wo wari la a bɛ Ka chɛ naŋgban gaɣili ŋɔ lana. A ni yɛri ka fo maa, so zaasa dirila buɣim ka n fo maa. A na mi nyɛ ma paati ni. A na mi ku nyɛ ka bɛ yɛri paati yɛltɔɣa ka n zaŋ n noli ŋɔ garigi li. Kaman ti dɔɣi bia ka nyin ka bukaata shɛli. A chanimi wari paati wahi. Tɔri pa taali, a wo waa ka bɛ bɔhi ni bɛ baŋ a ba ni nyɛ so bee ka laa ka a wuhi ba baana. Bɔ ka a ʒina? Yi ni kuli gili tinsi maa zaa ka a kuna ŋɔ maa, bɔ ka a ʒina? Paɣa mi ti ni o nya nasara maa, binshɛɣu na ka paati maa, dinzuɣu din kuli yɛn deei, din kuli yɛn n to noli ŋɔ maa ka bɛ, din bali noli ni maa ka bɛ kuli niŋ ti ti ka ti deei n labina maa. To amaa bɛ yɛli ti ni di ku yuui ni chira ata nyaaŋa ni ti zaa ŋɔ ni ni ti zaa ni ti yuli ni yina paati maa. Ka chɛ ba, yi yubu n-yɛn yina. Shikuru, a shikuru duri a la, ka a yuli yirina paati maa, a shikuru duri a la. Bo ka a mi gbaŋ ni? A ku wa wa shɛli ŋɔ maa, nyin din ni nyɛ shɛli paati maa ni m-bala. Wa ŋɔ maa ka yi ku yɛn wara. Amaa n ti lan nya ka a chaŋla a chandi ka kuna yili ŋɔ. A nya n chandi shɛli ŋɔ maa. Ka a ti lan chaŋla a chandi ka kunna. To nyam di chɛ ka a suhu a hankali tira ni a kpɛmina yili ŋɔ, cham ti bɔhi a yɛn kpe yili shɛli. A wumya? Cham a ti baŋ a yɛn kpe yili shɛli. Paati waa ka o chaŋ ti wa. Ni bɛ paati n-di ka bɛ chaŋ Ankara n-gari Karagushɛɣu n-chaŋ Bimbila n-chaŋ Yɛnima Bokunim zaa so chaŋ o ka kuna ŋɔ maa. O mi n-ku kuna ka ʒi binshɛɣu na din ka o dabiya ŋɔ maa. A nya a ni ʒiya ŋɔ maa, a ni di wahala pam. Paati, paati m-bala ha di ka a dii guri a nɛma dii lu a sompɔya n-chani ni nyin chanimi ni a wari wahi. Paati m-bala maa n-di ka a chani ni a wari wahi. Binshɛɣu beni ti ya wahi maa ni ka a yɛn kpalim. N doli n jɛla, m bi bɔri m banim ni n yɛri ma ka a gba n kana ti A bi nya bɛ ni yɛli ka o yiɣisi ʒe lala jaɣili ka mo wahi maa, ŋun ka a yɛn yɛli labisi. Pa wahi maa ni ka yi yɛn kpalim, binshɛɣu ka bɛ be n-tin ya. Hal bimburili bi be n-tin ya. Yi kunna maa hal waanwansili gba bɛ bi bo n-niŋ yi pakɛti ni mini zaŋ bɛ yɛn doli, bɛ ku doli paati nɛma. Doli tinim bambɔŋɔnim ka ti wahi paati shɛli din yɛn chɛ ka a di ka a naŋgban pum, ka bɛ tom nyɛ bimbarili ti a ka a bara. Ka a chaŋ pɔɣu naba chaŋ go waa ka woligu ti a, n-ŋɔ a ni ʒe ŋɔ a ni woligu yaɣiya. Wahi maa ni ka a yɛn kpalim. Naa zo n baŋ a zaŋ binshɛɣu dɔn a yin bi di maa. Amaa ti bi mimi ti ku n ka yi pata maa ti wumla yi yɛtɔɣa. Yi daa bi shɛla chinchin piɛla sɔŋ ni yi di ki so. To chinchin piɛla maa m po Naawuni chinchin piɛla maa di yɛn kpaŋmi. Ti mi ni fɔɔsiya ki so soli. Naawuni zo ti so chinchin kpaŋa maa ti mi ni a soya ti di di. Naawuni zo ti noli yɛn pum. A di ko n-dɔni ma kaman kaani laɣim maŋa n-tira ka a dira. Dolila mani kaman wahu paati shɛli din mali alibarika m-mali anfaani. Ka a chaŋ ti waɣila hal chiaji gba bɛ bi ti a ka a bɔɣ a naba n-chaŋ ka a ni kurim kirim waligu ka a ka a ti shɛli. Nyama, di sakiya, di sakiya, man bi boori shɛtɔɣa, di sakiya. Hey, yimiya, m bi bɔri yɛtɔɣa. A ni wari wa shɛŋa ŋun naan zuɣu a ni di wahala yom. A'a, ka a gba di wahala, a gba yɛn dila wahala. Naɣila Ka lo sabi maa n biɛla maa. N chaŋ n wa o laalaata waa ka a ti ʒe kuri niriba suli. N diya. Ka so nyini, a nyɛ nyiŋmampiri paɣa a kɔbili ni. Naawuni zuɣu nyini, a daa chaŋ a daa chaŋ a mali yili ka kana nti ʒi yili ŋɔ yɛra ni bela n-chɛ ni yi naan ŋmari dabileedi nima ka di nyɛla paati zuɣu bɛ ka laa ka n yɛla ni ku be yili ŋɔ a na mi nyɛma ni paati a ni yi yɛri la ka bihi ŋɔ maa wum a lee tɛhi ni wula ka bɛ kpuɣi a yi ku ʒiya n yɛri yɛtɔɣ shɛli din bi viɛla ka bɛ ʒiya maa bɛ zori ma ka bihi n-lan bala a lee tɛhi ni wula ka bɛ yɛn niŋ ka bɛ nyin dɔɣi ba ka zaŋ a zuɣu vuli paati ŋɔ man mi n sun ya yili ŋɔ ka bɛ zaŋ zuɣu vuli li ka yini bi leeri ma. To a nya bihi ŋɔ maa, bɛ yi niŋ chirichi nyini, bɛ yi lan bahi yoli nyini, amaa bɛ yi bahi yoli, suhimmi ka bɛ niŋla chirichi. Suhimmi ka bihi ŋɔ maa niŋ chirichi n-gari ni bɛ bahi yoli. Bɛ yi bahi yoli, Naawuni zuɣu a ni nya n-sabila. Bɛ yi bahi yoli, bɛ Naawuni yɛn bɔhimi kaman ŋun ʒiya ŋɔ maa ka Naawuni bɔha. Naawuni ni boochi n wahala shɛli ni di maa din bɔha. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. Naawuni ni booshi a kaya ni shɛm ka Naawuni ni booshi a kaya ni shɛm Naawuni ni booshi ya Naawuni ni booshi bihi ŋɔ maa zuɣu nyini nyini zaŋ a paati yɛtɔɣa. Sokam chɛli ku ba chɛla ka ba niŋ ba. M ba yɛli Naam. Honourable, a mini dee m ba yɛli vuhi alaafee ka m boli ya ŋɔ maa. Domi ya ti zaa dihi tabili ni kootu ŋmaai yɛlli maa. Laa nyɛli. To o mi ni ŋmaai li shɛm maa, di bi ŋmaami ti bee m paati n-di nasara. Laa nyɛli. Honourable, ka a gba paati n-di nasara, ti zaaha paati ni Ghana zaaha n-di nasara maa. To di mi ni kana shɛm maa, nyin Honourable ni mani ti mi di pun nyɛla Dagbamba. Hali di bi pa ni paati kana ka m be yaɣili ka a be yaɣili, ti zaa pun nyɛla zaɣ yini. M ba Yɛlifu Naa, a chihi ma? Laa nyɛli Honourable. To dinzuɣu din ŋmaai naa maa n-tɛha ti bipola ŋɔ maa bɛ pilila hal shɛli ka di bi viɛla. To. To dinzuɣu ka m boli ya, ya nyini m ba Yɛlivuhi, a ti niŋ shɛhira m mini Honourable sunsuuni. To. Man niŋla gbaŋ. Ye i dihi ka Honourable dihi ka m ba Yɛlivuhi leei shɛhira n gba dihi. Ka ti zaŋ ti FM station nim ŋɔ zaa ka bɛ moli li. Ka bɛ moli li. Di saha ŋun kul lan yina nti tum bari o yɛn ni m bela paati yaa ka za zuɣu, di zuɣu o yɛn niŋ o MP ni yina bee o bimbo ni yina, ka o niŋ lala yaa ka bɛ gbaag o ti kpari, ka ti so bi yina ni. Bo fa? Bɛ ku nya ti gba. Maa ni bɔri li shɛm m-bala. To di zuɣu ka yɛli. Baya daa malila yaa, to zabimi linjimanima maa, zabbi ba. Naa maa A barika nyɛ ti ni niŋ. gbaai binshɛɣu maa. It's very very tangible. Mbo. Domi yɛtɔɣ shɛli din niŋ ma nyaɣisim paai o yɛtɔɣa maa ni nyɛla o ni yɛn ni ti zaa tɔɣisirila n-ŋɔ yaa. Bom faa. Bom faa. Domi di shiri kɔŋ n-leei kaman ti ni Dagbamba noli la n-zaŋ ti ni bi kpa tab tɔri ti Ni ti tuhi taba. Biɛɣu zaa m-bala. Di zuɣu Naawuni timdila a naŋgban yini. Ami. Naawuni chɛɣu bipola ŋɔ maa mi ban n-nyɛ ti daamajiyanima. Din barim bi wumda, bɛ ni tooi kuli tum tuma pahi ka a bi mi di yɛla. Naawuni ti ti nasara. Dinzuɣu ka n ku yɛli ya, yi di niŋ gbaŋ maa ka n dihi ka a dihi ka m ba Yɛlifu leei shɛhira. Ka ti zaa tom pirinti. Di saha bɛ yi moli FM nim ŋɔ zaaha zuɣu. Haba. Ŋun kul lan tum birigi, ti ka bi gbaag o, ti yɛn yila nina. Di so bɛ garigi. So mi yi kana ti zaɣ yino kam yiŋa, o bɛ n-nyɛ ti A ko yɛn ni nyin bila m-mi o. Tɔ! Bɛ pa daŋ yɛltɔɣa ni pun nyɛli. To di nyɛ shɛm la. O na bi ti paɣiya pam. To n gba poya pam gba ka paɣi. O na maa yɛ yɛltɔɣa shɛli Naawuni zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam. It's very very tangible. A nyɛ. Ba shɛm ŋɔ maa. It's very tangible. Mbo. Mbo. Dama yi niŋ kaman ʒiya ŋɔ nyini di nyɛ ŋun yɛn yɛn a ku saɣi ka a ti yɛn a saɣi. Yi kpamba ban be Ankara maa ka bɛ yina nti saɣi ti taba ka kuhi taba. Ka ŋuna ka yini bipala yɛn be yiŋ ŋɔ ka nyɛ ŋɔyanima ka yɛn ni ku kpe tab yaali. Daŋ yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka daŋ yɛtɔɣa n-nyɛ li. Dinzuɣu MP Naa niŋ a barika ni a nya a kari shɛli ŋɔ maa. Naawuni ku che ka yini ban nyɛ Dagbamba nyɛ MP nim maa ka yi noya she taba. A bela paati ya ka zaa, Jaŋ paati ka a be ka no paati ka kparili. Naawuni ni o nam zuɣu Naawuni che ka yi naŋgbani ku nyɛ naŋgbani yini ka yi gbubi ka di viɛla. Ti ni be ya ŋɔ ka suhuri tiriya shɛm m-bala. Voting maa yi ku naagi, di tu ni yi niŋ naŋgban yini. Lala n-nyɛ li. Ka ti lahi tuhi ti tuma chana. Amaa ti ku taba, ti ku so ku lahi do yiŋa, bɛ niŋ ti curfew, bɛ di nim maa zini zaasa di ku chani ka ti labi nyaaŋa ka gbuna la. Ka di bi viɛla. Ka ti ku ʒiya yɛri zaa shɛli kam ni ti na labi nyaaŋa, ti bela nyaaŋa. Ti yɛn bemi ŋɔni la, ti ni ti bɔri ni ti gɔri maa, wula ka ti yɛn niŋ? Din lɛbigimsim, di daabilim yi labi nyaaŋa ka binshɛɣu kam labi nyaaŋa, amaa lɛbigimsim n-labi nyaaŋa. Binshɛɣu kam labila nyaaŋa maa. To, di nyɛ shɛm So doo ni tooi kari ka i lɛbigi i maŋa? Ayi, ayi. Di zuɣu na na man paɣiya pam Naawuni zuɣu, dinzuɣu man kpalim guhirimi ni a chɛ ka FM nim maa boli. Insha Allah, n gba puhiya ka paɣi. Ŋun kuli yila ti niŋ pirim ka bi kab ka i zaa zo ka kpe o. Di nyɛ shɛm bala. Sokam lɛbila ʒiŋmara, bɛ mi bi yurimi ka ŋmari li. Ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋli ku lahi tooi yɛli. To ka ti yɛrimi ka bɛ bi wumda, ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋ yɛri bi zooi sɔŋda. Ayai, wayai, ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋli ku lahi tooi baŋ. To ka bɛ tuuri li mi gabira, ʒiŋmariba n-zoogi, yɛlimaŋ yɛri bi zooi sɔŋda. Ayai, bɛ mi mi shɛli, di ni ka bɛ yɛra, bɛ yuli mi ʒiɛm baŋsim.